Good morning, paitong abo. Angko tini hinkhe Goria ni din, Goria ni din mane wngkha tini Goria last ta hinkhe than agi o ang angko Killa o angko Goria mwtai o thangmani abo Goria first phai phuru thangkha, phirok phuru tini last ni din o thangkha, bogwi se thangkha. First ni din ani dol logi sanmani hinkhe aphuru yana hinwi aphuru thangjak liya. Hinkhe tabuk ani dolongno call khai hoka ta ang. Ang agi thangnai bosor buphuru phaikha mo hwnmani first ni dino hinwi sao. Hinkhe tamo ang first ni dino da wngkha last ni dino wngkha sai se manliya. Hinkhe tabuk wngkha saisingo call khai hoka, wngkha 6ta rogo ani dol, Killa ni ani dol ta. Hinkhe bo sahoro 10ta rok bisingo sokbai di hinwi wngkha mwtai pai thangnai sipo. Hinkhe tamni no dati rok da pai saimaya ta, hinkhe abono 8ta se wngwi tongkha, hinkhe lama bo siniya, hinkhe taise ang Killa o dui bar tin bar se ma thangkho, hinkhe lama bo pogwi tongkha, hinkhe tabuk chwng je thang naimani abo lama gotwi se thangnai, thangnai bangma twi, hinkhe ang tei teibo confuse. Agi hinkhe bangma twi phirokma muitu tongo. Hinkhe thangphuru hinkhe waisa phano ma thangya kok kisa lama confuse, buino buino swngwi rok thangani. Haiphano abono dati da sogwi na sogwiya. Hinkhe mwtai poster bo paijakya kho, bike thok bo dajakya kho, wngma ekre lerma mar wng sukha tini. Hinkhe mobile charge bo rwjakya ani. Gori charge bo rwjakya. Hinkhe mobo rwi tongkha, hinkhe lerkha ta, tabuk bike thok daganai mo paisani. Hinkhe tarpor Bisramganj o mwtai poster paisinai. Hinkhe ang a jaga thangwi mwtai poster painai hinwi samani, a jaga ni agi ang thangnai bosor rwmani aswk bo chajakliya ta, phol phokar rok aswk kaham maya hinwi Bisramganj ni paithak wngnai hai ta. Naithok nai hinkhe. Career Guidance 2024 tei 2025 o bisini academic session o nursing porinani muchungnai eba nursing porinani hwnwi naisigwi tongnai omo hai rwng swrwngnairokni bagwi tubui phaikha belai kheno sep kotorma. Career Guidance 700 ni slai phano kwbang colleges rok bai sinijak tei gosimung rwjak kaisa agency. Career Guidance ni bisingtwi norok Patel Group of Institution ni dal bidal college o admission naharwi mannai. O colleges rok bebak no Bangalore city ni bisingo no. Airport tei railway station bai belai kheno gana thangthani himthani mungsabo jwngjal wnglak. Rwng swrwngnai eba students rokni bagwi tongo 100% scholarship ni facilities tei belai kheno kaham hostel ni sepsap bo haino. Nursing no karwi MBBS, BDS, Engineering, Pharmacy tei Management omorokno porinani muchungnai borok rok bo haino screen o rwjak kokduk number o eba kheba mobile number o swngbai contact khlai mano. Career Guidance, norok jotoni logi o, norokni thinangni logi o. Tabuk khe malaina kasugo nai, lama gana gana rok wa rok thas thas khe swiwi ne kaijak, hinkhe bwskango bo gate hai khaijak, hinkhe aro sogwi ne phunuk siri nokno direct. Tabuk khe chwng sokphaikha o jaga o, haiphano o pul rok par wngwi thang naio ta, hinkhe o jaga o bui jotono twi rok tugui tongbaio, haiphano chwng khe to nok rogo twi tugui haijak hinwi ne twi tuguliya. Hinkhe o jaga rogo mela rok wngjak wngna, tini to last ni din ba mela rok kwrwi kha. Lengsoka, sokpai lekha, gana o. Mwtai bwsa tiyar khai tonglaio. Lama se paito he hai bo tai thik khlai to he manchi. Tao tong sao laio kisa, sabono borok tong sai tong sao na ba, bo ni ta bwtang laijak photo, bo sok pai tongo. Tamo gari chole tongo. Kaisa bini abo phaila hai ta kolok ma bo tong sok pai tongna. Bo ni ta bwtang lai tongna, karon, sini kok bo sini ma ta bo. Tabla bo tong. Hingke chwng tabuk mwtai khulumwi phaikha. Tongkhlaimani hai khe se khlaimani se. Ko a jaga video rok khaimaya ani saimaya bwla. Hingke khaijakha video kisa. Mane kha kwbangma khaimani bisingo koyekta delete khai rwkha borok. Hingke kaisa himi video ma rakha ta. Hingke chwng le saimaya bwla aro video rok khaimaya nai nai. Hingke chwng tabuk mela da wng sidi o jaga chwng bo saimanya jaya ba. Eko o jaga sopaikha. Mela hinwi saimankhe mela o nai nai phikha omo ta. Saiman jaya la. Nde. Hingke chwng tabuk yang gari bwkhang berai nai tongo. Nai nai khe nai. Norok phano kana. Gairing rok thas thas khe tangjak ekdom kaham khe. Tungphlama marung suka. Pwrai wng saka o to borok hwnman tongo. Yango baksa chati phungnai sogo. O jaga biyang nai phainai la. O lama tei bono bike nai phaidi ma khwnai de hindi. O jaga rok tongthokjak suka bo killa. Bono tini killa berarwi talangana. Yang hala. Nono killa berarwi talangan. Tiffin rok khairi talangan dogan rogo. Lengjai tong suka. Sin bagi ya yango. Sati to hai tei se sati humya chwng hai mar rok tongo deso. Ta sokbai yang ta kisan bagai odego modego phaise muchung mani rok hwnkhe ba hoiya saka ta tangla hera. Go tabuk tiffin ba mai rok chainai hotel kaham tongkhe mai rok chainai. Go sinijak dol rok oro habai thangan. Bon Kalbari rogo phaijak liya ba. Chwng buphuru tei killa olo phaijaknai ba. Bujikha habai thangan. Tobkhe go dadi thanai jat ba. Mai chadi rok hwnjaknai abagwi ne. Chwng hotel o ba. Hotel kaham tongkhe hotel o mai chai thanai, abagwi tiffin khai thangsinai. Bong oro. Bono phunugwi talangan. Bo. Bike tonma gana o kaisa jaga tha sokpaikha bridge phunukgano. Tentana. Eko. Tung suka hinwi ne rest khai tonglaio. Eko. Aswk lengjak lengjakha bobo. Kaisa phano photo bujak liya, mwtai o photo bujak liya, oro bujak ya pho. Ang khe ayang mwtai kaisa bujakha, oro kaisa bujakha. Erok pho satung tung tungo je skin pura kham thanai ma hai. Nai nai di skin. Roma, kon tisra pura rogo tang. Tabuk khe ang ani dol song nogo sokpaikha, chwng puila hwnkha hinkhe ani dol Jomona song nogo sokpaijak, haiphano tabuk khe bini sasuralo sokpaikha ta. Hinkhe bini dara bai hinkhe ani bwsai dol, bo bai hinkhe ang dol ta. Bo bai hinkhe class 10 o tongphuru kaklaimani, tabuk kaijagwi pai bini chwrai wngwi pai se waisa malai sio. Tei chwng bong nogo hapaimani karon hinkhe o mwtai bai aswk chalya bong nok, aboni bagwi malaiya dwk suka bwla, aboni bagwi habwini malai thangsini hinwi hapaikha ta. Bado, yang tera nung muni phunuk ya. Ei, ko muni khade. Bado. Ei. Masala tiklai mana gira. Chwng hwnkhe muni ko, nang nuk ya ba.